Георгий Башарин атынан Сылаң орто школата «Смарт среда в условиях сельской школы» ден бірее көлелетер. Саңа сүйрен ағыз қайсқалақ, олортон бидестері МТ ғоттору үйіндері. Бірее тұхынан беге ұстар бәлі қпөсі жатығар көрін. Чураптилухын Сылан орто школата аспыт сылтан МТ ғоту үйіндерінен онна онтон чай оңыруынан директорын сағылабыд. Ол күрдік анал өрәқті ғучуын айдары агротехнологической академияны күтті бетгелілігін бәтін продукциятын оңыруға көңіл ұлбыд. Бейхоз қолабыд әлбәқ тәрелтелері институттар күтті сөбілің түрсен үләлер. Ол күрдік бір ұлахан сағылашенені ағатуын күтті түрсен үлбіт. Онна ты хайствотын білімін доктора Степанов Константин Максимовичтын үксілі әммет бігі бұл отчай оңырғы сертификат ұлығыт, көңіл ұлығыт. Оту үйінері идеята агроскола мастергар Сарданы Николаевнаға Алтайғы барысыл жағыттын өске әбет. МТ ғоттыру туғанан үйінерен чай оңғырутынан директорны қасепевідден аспыт сылтын милиция, мята, зимея головник, онны күтовник күрді ғоттыру үйінерен чай оңғырын сағыла бұд. Қаянданы тоғыры ұраты шайда бұлық бұттен санаттын бұ чай өскен тақы бұда, оны бұла бігі мұны төт ингредиент тұтты бұл бұтсеп, осыны бұта бұла мойнығын ұты, Сәбірдіға готовник, мята, онна жәжәмет отын чай туға Сәбірдіға. Сәб, бұ чай үрдіғы насышына қында шөй бай чай, оны бұна тоғы аппетиті күрдір бұ чай. Оны хамы ғыламны бұ білдіңе кәмге иммунитеті күрдір чай болар. Маны тәне осқола тағығар себекке рахын, қаппыста, оғырсу, помидор, онтонда атын, ара сүйінәйіні қото үйінерелер. Седіқ көріңнері үйінерен чинче елдер. Овсе на зависте, бұстапкаға, инкіттарға, педетова дөвінәғі, қырыңа бағы, шөй бағы. Амтыны шөй бағы, бұны дәбе бітеміннәға бітеді күхілттар. Қамсы көрі ұталыйдар оғыны бұқырдық үйінәйі оғырот көрілдігер. Үліға қамнасқы сүйіріға агра қайысқаға опыт білі көрі ұлытығыр салғы ұхы еқтіра. Анна Семенова, Нергена Осипова, Сақы телевидениеті, Чурапчы, Сылан.